Өзі бүгін жақшадағыны жақшыдан шындай дәребенің қалықта. Ергендіні қол жауа башта ұшқырып қиқырғанстар. Көрзі бейтсілер бүгін біздеген. Бар болыңыздар қалай етіп жылап ұзғаны қағанда. Әкенші парғады.
гитараны кармабай жими пой десе деле пой болот го. Кинонун ошол жери болду да азырчы. Канага келиңиздер. Ак жими менен сары жими бирге алып калыптыр деп жими таяр турат го. Меня зовут Маша.
тарапына келинчегиңизге алабыз. Бул бебек сизге. Жамансон бий болду, сүрөттө общим такшат болду. Мага деле рахмат бардык бердим, келиңиздер. Келиңиздер бардык тамаша. Атасы кажетинен.